Ӕппӕтадӕмон конкурс «Ирон бӕгӕны» 2019-ӕмы ӕвзарӕн къӕпхӕн ацыд Цхинвалы. Фестиваль снысан кодтой республикӕйы боны агъоммӕ. Цхинвалы театралон фӕзыл конкурсы архайджытӕ алы хъӕутӕй бацӕттӕ кодтой ирон хӕринӕгтимӕ фынгтӕ. Ирон нозт куыд бацӕттӕ кодтой, уымӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Снысан кодтой ӕртӕ уӕлахиздзауы. Ӕртыккаг бынат бацахста Лолаты Джульеттӕ, дыккаг къӕпхӕнмӕ схызт раздӕры конкурсы уӕлахиздзау Гаглойты Анджелинӕ. Фыццаг бынаты аккаг та ссис Хъозаты Ритӕ. Ирон бӕгӕныйы бӕрӕгбон республикӕйы ӕрвылаз саразынц бӕгӕныфыцӕн компани «Бавария», республикӕйы культурӕйы министрад ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары хъӕппӕрисӕй. Ацы мадзал ӕрӕмбырд кӕны республикӕйы цӕрӕг сылгоймӕгты. Уыдон зӕрдӕргъӕвдӕй бацархайынц ацы конкурсы. Ӕркасты архайджытӕ кӕрӕдзийӕн не вгъау кӕнынц сӕ фӕлтӕрддзинад. Ахӕм хуызы хъахъхъӕд цӕуынц нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ, зӕгъынц Хуссар Ирыстойнаг сылгоймӕгтӕ. Бӕрӕгбонмӕ ссыдысты бирӕ уазджытӕ, се хсӕн Луганск ӕмӕ Донбассӕй минӕвӕрттӕ. Уыдонӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты ирон хӕринӕгтӕ, уӕлдай бузныг та уыдысты ирон бӕгӕныйы. Куы сахуыстой, уӕд мадзалы архайджытӕм арфӕйы ныхӕстимӕ фӕсидт Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр Зассеты Жаннӕ. Конкурс «Ирон бӕгӕны» 2019-ы финал уыдзӕн цыппӕрӕм октябры Дзӕуджыхъӕуы.